Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akuluakulu, pali nkhani inake ndifuna ndikambe nanu Amalawi. Ife tonse ndi Amalawi. And tikakhala mma Facebook, mu ma internet, mu ma TikTok, ndimafuna kuti tonse tizipanga zinthu zoti tikumvana. Tizipanga, tiziunikira zinthu zimene zikuchitika ku Malawi kwathu kuja. Akuluakulu, have you noticed kuti Peter Mutharika wangopanga appoint mwina ma ministers 4, koma dziko likuyenda bwino? Now, chimene tikufunira ife ma ministers ambiri ndi chani? Mwina mundithandize pamenepo, because ine ndikuona ngati dziko likuyenda bwino. Sitikufunanso ma ministers ena. Because chimene chimachitika mma countries, panopa ndabwera ndili ku kwina kwake outside of France. Ine ndaona kuti APM asapange appoint ma ministers ambiri. Chifukwa chakuti ma ministerial positions awa timangolemeretsa anthu opusa. Dziko limene likuyendera pano pa ine I'm happy with it. DPP yayamba kuyendetsa dziko bwino chifukwa choti kulibe ma ministers ambiri. Tiyeni tikhale ndi ma MPs. Koma ma ministers iwo achepe chonchi mmene akhalira apa apa chonchi. Kwinako, now, ma ministers amene sanapange appoint ma ministers kukhale ma secretaries to the state, ma secretaries to the departments azipanga answer to the state. Ndekuti Gangata uja ni minister of state. Gangata ali ndi ntchito on him because you have to look after ma ministries onsewa. Tamvani ndimene ndikuyionera ineyo. Now tikakhala ndi ma ministries ochepa, it means kuti sitikupanga strain government, sitikupanga strain Ministry of Finance. What we are doing is ndakuti ministry ya state ija izipanga allocate ma budgets directly to the Ministry of Health through the departments. Osati kugwiritsa ntchito minister ndiye amene ujayo afune njira yoberapo abe chani chani. I mean, tatena Malawi tiziganiza. Ma secretaries aku ma ministries aja ndi anthu ofunika because ndi ma technocrats. Ndi anthu oti anapita ku college. Minister atokhala oti alibe degree. Koma ngati ma technocrats, ma directors ali ndi ma degree, ndi amene tikufuna ifeyo. Let us make ministerial position izikhala ceremonial, but not important. Isamakhale position yofunikira kwambiri. Because minister samapanga decision. Ndi munthu mmodzi amene amangopanga, you will just sit there, ma technocrats pamusi pake panthu magwira ntchito. Koma ku Malawi kuja sinanga tikufuna prestige, tikufuna ulemu, ndi anthu ena aja amafuna zikhala ma minister. No. Ma minister ofunikira wapanga, zimene wapanga APM za nzeru kwambiri, foreign affairs, finance, state. Tatene tisamapuse ayi. APM waonesa zinthu za nzeru lapa, waonesa kuti what's the most important thing? Ministry of State, Finance, Foreign Affairs, it? Koma dziko likuyenda bo, inflation yapanga boom. Reserve Bank is telling you kuti the system is working, the streets are going to have forex. Kulibe zoti muzikanika kutenga kadi ya banki yanu ndikukagula katundu ku South Africa mubwerese mu Malawi zinthu ziyende popo. Mukafika kumene kuja makada chakugwira ntchito. Kuganiza kumene kuja kukwatha a Malawi ndikuzeni. Ndeno pano pane ndikunena kuti can we focus now? Za ma ministry ena zinazitayeni. Mene ilili boma panopa, it should be like that. Musabweresenso ma ministers ena mungopanga cloud Mindset ya anthu. You are crowding the government, you are clouding the people. Two things: crowding and clouding. But people will pretend not to understand that. What we are doing is, when you bring in too many ministers, or this anthu opanda, pali minister wina wake ku Malawi anangompasa ministry, anakapangisa hair transplant kuteke mu MCP muja. Iwe focus yako ikakhale kukonzesa dazi. You understand what I'm saying? Ife anthu oti tinaphunzira sukulu, timadziwa what we are talking about. It's not like kuti tikungoyankhula yayi. Ndi anthu amene sanapite ku sukulu, samaganiza yayi, ndi amene amaona ngati kuti tikangokhala ndi maminista zambiri ndikuti dziko likuyenda. No, talioneni dziko lathu panopa likuyenda bwino, koma ndi maminista ochepa. Tatiye tizisinthe zinthu, amwene. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.